Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning November shata praw 6, lamu kap shata gup tung tsa, rum hpang 1, 17 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Ginjaw hpaji dap kaw nna woi awn nhtawm, ginwang ginjaw shagu hta jawng jep joi masam maram, Monitoring and Evaluation madat jaw wunkat hpe, Laiza kaw lai wa sai October 17 ya shani kaw nna, November praw 5 ya laman galaw ai lam nga ai. Hpaji jawng ni hta shaning shagu na jawng atsam ningja ni rawt jat wa ai lam, dada ni ngang kang na matu hte galaw nga ai magam bungli ni hpe masam maram bawngban ai lam, Integration Management System ni hpe sharin bawngban ai re hpe chye lu ai. Wunkat hta ginwang ginjaw shagu hta jawng masam maram magam bungli gun nga ai ME officer ni marai 23 sa du sharin hkam la ai lam chye lu ai. Laksan Kanpaiti ginra hta uphkang komiti salang ni hte municipal magam chyap ni kawn ta ginjun let mungsha ni hpe ginra kata dut galen nga ai gat seng ni hte lusha seng ni hta ten lai lusha ten jep ai lam lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ya na zawn mare kata ndai zawn ten lai lusha ten jep ai lam gaw hten ai n kaja ai lusha ni hpe mungshawa ni n sha hkrup na matu hte lusha seng hpaw ai mungshawa ni hpe mung shata shagu ngu na ram sai jep, ana jep ya ai lam ni jing-yang galaw nga ai majaw, dut lu dut sha galaw na mungshawa ni gaw seng ang ai rung de dut ahkang langmat lu ai ni hpe sha dut ginlen shangun ai lam, ginra na lit nga municipal du salang kaba Lahpai Naw San tsun ai. Bai na i, dai gat seng kata hta i, gat seng kaw na aten lai malu masha ni hpe i, jen jep la kabai kau ya ai lam ni mung galaw ga ai. Bai na i, lusha seng kaw kap dut ai numma, kap ra ana ni kap ai numma ni hpe i, tsi sa num mi hte pawng hpawm na i, sai jep nna ndai ana kap ra ai ana nga ai ni hpe i, gat n mai dut ai, lusha seng kaw i gat n lu dut na hku, ahkaw ahkang tsep kawp n jaw ai lam ni hpe. Ndai zawn jen jep ai lam gaw, Kanpaiti ginra kata, Miwa de na kun rai ni malawng shang ai re majaw, grau nna anhte mungshawa ni sadi ra ai hte, aten lai lusha jen jep ai bungli hpe seng ang ai magam gun ni jat ja ahkyak la nhtawm, jen jep woi nga ai rai nna, ginra kata na maza ni hpe mung, municipal magam dap ni lit la nhtawm, htaw kabai ai lam ni jing-yang galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai re. Janai Lidu lam ntsa, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a shagit shagu kaw kun rai htaw mawdaw hte hkrunlam hkawm masha htaw ai mawdaw la ni kaw nna gumhpraw ladu lai hta nga ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a shagit shagu kaw nan hkap jep jahkring na ahkun hta sha nga ai majaw, Myitkyina kaw nna Janai de kun rai htaw shalai la lu na matu, Myen gumhpraw lap sen 20 hte sen 30 daram ma yang she du lu ai re nga nna mung matut tsun ai kawn chye lu ai re. Ya na zawn, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn shagit manu hpe shanhte myit ra ai hku hta sha nga ai majaw, Janai Lidu lam hkawm masha htaw mawdaw gau sha nga ai ni hte kun rai htaw ai ni grai yak hkak wa ai sha n-ga, Janai ginra de jaksau hte kun rai dingyang htaw shalai la lu na matu, grai n loi ai masa mung matut sagawn chye lu ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.